Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayul a'mal khairun?" Apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah? "Antufariqad dunya wa lisanuka ratbun bi dzikrillah." Lidahmu dalam keadaan basah berzikir mengingat Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Baik. Kalimatani, ada dua kalimat, habibatani ilar rahman, Allah suka. Saqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan hari kiamat, disukai Allah. Khafifatani alal lisan, ringan di lisan. Saqilatani fil mizan, berat pada mizan timbangan. Habibatani ilar rahman, Allah suka. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi pelan. Ini kadang banyak orang nak kerja banyak 100 200. Apa ni? Macam makan goreng pisang panas. Apa ni? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laisa minna, tidak diakui sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana, orang yang tidak sayang kepada anak-anak, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak menghormati orang yang layak untuk dihormati. Maka sebagai bentuk penghormatan kita yang amat dihormati, orang besar daerah Petaling Datuk Haji Imran bin Haji Kadir, pengerusi lembaga tadbir Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong, yang berbahagia Mufti Selangor Sahibus Samahah Datuk Dr. Anhar bin Opir, yang berbahagia Tunku Besar Tampin Negeri Sembilan Tunku Sayyid Razman ibni Tunku Sayyid Idrus Al-Gadri, yang berbahagia Imam Besar Masjid Negeri Shah Alam Sahibul Fadilah Al-Ustaz Al-Haj Muhammad Farhan bin Wijaya, yang berbahagia Timbalan Pengerusi Lembaga Tadbir Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong Tuan Haji Muhammad Salim bin Muhammad Sain. Ucapan terima kasih yang tak terhingga kepada penganjur Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong dengan kerjasama Tazkirah Malam Jumat Astro Oasis. Encik-encik, puan-puan, tuan-tuan, hadirin hadirat, muslimin muslimat, yang besar tak dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama, insyaallah semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada kajian duha ini, bulan Muharram, fadilah dan keutamaannya. Muharram itu diambil dari kata harrama yuharrimu tahriman, muharrimun muharramun. Muharram dari 3 huruf, ha, ra, mim. Dari kata 3 huruf inilah kata haram. Minum khamar haram, berjudi haram, maaf cakap berzina haram, ghibah haram, namimah haram, membunuh haram. Tapi setengah umat Islam, bila kita katakan haram ni adalah haram, forbidden, tak boleh dibuat, nanti dia akan confuse. Minum khamar haram, berjudi haram, berzina haram. Engkau dari mana? Masjidil Haram. Kita jangan buat macam-macam. Sedang kita di mana? Kita di tanah haram. Macam mana yang boleh haram? Haram sudah menjadi bahasa Melayu dari kata harama, hurmatun. Hurmatun itu sudah jadi bahasa Melayu. Itulah tadi yang di awal, yang amat dihormati. Dihormati, haram nih. Hormatun artinya kehormatan, kemuliaan. Jadi kalau ada orang yang dihormati, dimuliakan.
Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, masjid yang dimuliakan. Kita sedang di mana? Di tanah haram, tanah yang dimuliakan. Kita sedang di mana? Di bulan haram, bulan yang dimuliakan. Khamar haram, khamar dimuliakan. Maknanya bila kita minum, hilanglah kehormatan dan kemuliaan kita. Zina haram, bila dibuat, dihukum, maka hilanglah kehormatan dan kemuliaan kita. Nanti bila anak-anak kita tanya, insya Allah kita boleh jelaskan. Ayah, ini bulan apa? Bulan Muharram. Muharram itu haram, artinya kehormatan, kemuliaan. Bila ingat, bila tak ingat, tak usah jelaskan. Cukup tontonkan saja. Ini ada tazkirah Ustaz Muhammad di Masjid Jelutong, dia ada bahas panjang tu. Sebenarnya ayah nak jelaskan, tapi nanti kau tak faham. Elok dengarkan saja kata Ustaz Abdul Somad. Nih, di mana kami boleh tengok? Di Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Nah, jadi jelaslah bagi kita bahawa Muharram ni bulan yang dimuliakan Allah Ta'ala. Mana dalilnya? Kalau dulu ada tok guru, ustaz, tuan guru, alim ulama, para habaib bagi penjelasan, umat ni terima saja. Sekarang agak susah sikit. Kita jelaskan sesuatu, mana dalilnya? Kita sebut pun dalil, dia tak faham. Bila ulama yang jelaskan, dia tanya mana dalilnya. Tapi bila naik pesawat terbang, dia percaya pada pilot. Maknanya pilot lebih dipercaya daripada ustaz hari. Rasa-rasanya belum ada lagi passenger di pesawat terbang, dia ketuk pintu pilot, dia tanya mana dalilnya. Dia duduk aja tenang. Pilot tertidur pun dia tenang juga. Jadi orang bertanya dalil ni tak salah, tapi kalau nak uji-uji ulama, maka sesungguhnya kita tak ada adab. Sebelum jamaah bertanya, saya jelaskan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard. Jumlah bulan ditetapkan Allah manakala Allah menciptakan langit dan bumi, 12 syahra, 12 bulan. Jadi penetapan 12 bulan ini bukan manusia membuat, Allah Ta'ala ditetapkan dalam kitab. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Minha arba'atun hurum. Itulah kata hurum, haram, muharram. Ada 4 yang hurum, 4 yang amat dimuliakan. Dijelaskan dalam hadis. Jadi kalau ada ayat Quran, itu ada penjelasannya dalam hadis. Saya hanya percaya pada Quran, saya tak percaya pada hadis. Macam mana awak sembahyang subuh 2 rakaat, takbiratul ihram, iftitah, fatihah, ayat, rukuk, iktidal, sujud, duduk antara 2 sujud, sujud lagi, tegak lagi, ayat, fatihah, ayat, rukuk, iktidal, kunut. Bagi mazhab Syafi'i, bagi mazhab Maliki berkunut, Hanafi dan Hambali tak berkunut. Sujud, duduk antara sujud, sujud, tasyahud, salam, kiri kanan. Mana ada dalam Quran? Yang ada dalam Quran, aqimis salata li zikri, tegakkanlah sembahyang untuk mengingat aku. Maka sekarang banyak orang tak nak pakai hadis, hanya ingat saja. Hayya salat. Semua orang ke masjid Jelutong, dia pejam mata, ingat. Kau kenapa tak sembahyang? Aqimis salata li zikri. Orang dulu kalau tak sembahyang, kau tak sembahyang, aku malas. Orang sekarang, kau tak sembahyang, pakai dalil pula. Hebat orang sekarang ni, lebih setan daripada setan. Kata setan, rasu-rasu aku tak macam ini, kata dia. Apa
penjelasan dalam hadis Nabi? Kata Nabi, salasun mutawaliyatun, ada 3 bulan yang berurut-urut, berganding bersanding. Salasun mutawaliyatun, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Yang satu lagi, mayam baina Jumada wa Sya'ban, itulah dia bulan Rajab. Zulhijjah, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Bulan haram, mencuri haram, tapi bila dilakukan di bulan haram maka berlipat berganda-gandalah larangannya. Menurut mazhab Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, orang yang melakukan perbuatan dosa di bulan haram maka dia dihukum dan ditambah hukum hadnya. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Pezina lelaki, pezina perempuan yang lelaki, bila dia belum menikah, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah, maka rejam, cambuklah dia dengan 100 kali cambuk. Bila dia tak mati, makna 100 tu bila 100 kali tak mati, 100 berhenti. 3 kali mati, berhenti, jangan terus sampai 100. Kalau dia lakukan di bulan Muharram maka digandakan lagi, lebih daripada 100 mazhab Syafi'i. Sebab apa? 100 untuk perbuatan zinanya, tambahannya sebab dia sudah meremehkan bulan haram. Begitu juga dengan yang minum khamar. Minum khamar ada ikhtilaf, ada setengah menyebut 80. Setelah pakai mazhab apapun, maka laksanakan hukumnya, selepas itu tambah lagi. Bila dia tanya, apa ada tambah ni? Sebab engkau melakukannya di bulan haram. Jadi bukan hanya kebaikan-kebaikan saja yang berlipat, bertambah, berganda, maka keburukan pun kalau dilakukan di bulan ini maka dia akan menjadi hukuman yang bertambah-tambah. Mudah-mudahan Allah jaga hati diri kita, anak cucu, keturunan masyarakat kita dari buat dosa di bulan ini, insyaAllah. Bukan bulan ini aja, bulan-bulan lain juga, hingga kita mati, hingga kita istiqamah, mati dalam keadaan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu maka Masya Allah di Malaysia, saya dari mulai Melaka pergi ke Lumut, malam tadi di Dataran Merdeka, dan inilah last sekali tazkirah di Jelutong. Lepas ni saya pun akan balik. Di mana-mana ma'al hijrah, tazkirah pagi, tazkirah siang, tazkirah malam. Tazkirah pagi, tazkirah siang, tazkirah malam, 3 kali sehari, macam makan ubat. Semalam 4 kali. Tazkirah pagi di Manjong, tazkirah duha, tazkirah siang, tazkirah petang, tazkirah malam. Saya sangka macam manalah boleh nak bagi tazkirah. Rupanya kita rasa diri kita lemah. Bila kita tak berkumpul dengan orang-orang yang baik, kebaikan mereka itu membuat kita menjadi kuat. Itu saya percaya betul. Kadang waktu berangkat pun kita letih, tertidur, lemah. Orang pun bertanya, Ustaz sihat? Ustaz boleh bagi tazkirah? Saya bila ditanya macam itu, saya tak kata saya kuat. Saya kata entahlah, kita tengoklah nanti. Rupanya Allah Ta'ala bagi kekuatan. Itulah maka kita disuruh bersilaturahim, bersua, berjumpa. Sebab kita ni bukan komputer, sebab kita ni bukan mesin, kita ni manusia. Ada rohnya, ada jiwanya, ada fisiklinya, tapi juga ada spirit, ada di dalam. Orang-orang putih yang katanya tak percaya kepada roh, sebenarnya mereka percaya pada roh. Maka kalau ada bencana, musibah, mereka bagi kod, apa kata mereka? SOS, Save Our Soul. Itu makna mereka percaya kepada roh. Bila dia tak percaya pada roh, pasti dia kata save our body, badan kita. Tapi dia percaya ada roh yang minta diselamatkan. Jadi bila makan, minum, itu semua adalah untuk badan. Tapi tazkirah,
Ini untuk menguatkan diri kita, khasnya lagi di bulan-bulan haram. Inilah dia bulan Muharram ini. Oh, belum masuk lagi. Belum lagi masuk Muharram. Ini baru Zulhijjah. Zul artinya punya. Zulhijjah punya haji. Zulhijjah bulan yang di dalamnya ada punya haji. Kenapa disebut punya haji? Sebab ada haji di dalam bulan ini. 8 Tarwiyah, 9 Arafah, 10 Nahar, 11, 12, 13 Tasyrik, haji. Maka disebut dia dengan bulan haji. Zulqa'dah, Qa'dah artinya duduk-duduk. Zul punya, Qa'dah duduk. Zulqa'dah punya duduk-duduk. Kenapa disebut bulan ini bulan punya duduk-duduk? Sebab di bulan itu semua orang Arab, musyrik, kafir, jahiliyah yang suka membunuh, berperang, duduk-duduk. Andai dia berjumpa dengan pembunuh ayahnya, dia tak akan bunuh, sebab itu bulan haram. Dia duduk, dia pegang pedang. Kau nak berjalan, jalanlah, sebab ni bulan duduk-duduk. Bila lepasnya, ni aku tak duduk lagi, aku pancung kepala kau. Orang kafir musyrik yang tak beriman kepada Allah, percaya pada Allah tapi tetap menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tagut, Naham pun menghormati bulan haram ini. Jadi kalau ada orang Melayu, orang Islam tak menghormati bulan ini lebih parah daripada Abu Jahal, Abu Lahab. Sebab Abu Jahal, Abu Lahab pun di bulan haram ini dia tetap duduk-duduk. Tapi jangan sebab tazkirah ni esok duduk semua. Bila ditanya kenapa duduk, kata Ustaz Somad, ini bulan duduk-duduk. Ustaz Somad tak boleh lagi masuk Malaysia sebab dia datang semua orang duduk-duduk jadi. Zulqa'dah, Zulhijjah, Zulkarnain. Mohon maaf kalau ada Zulkarnain. Zul artinya punya, Qarn tanduk. Zulkarnain punya 2 tanduk. Apa maknanya? Dulu raja-raja yang hebat-hebat itu dia ada topi kebesaran, di atasnya ada 2 tanduk. Maka makna Zulkarnain orang yang memiliki kekuasaan. Qarn tanduk, tapi ada makna lain. Qarn artinya abad. 1 abad 100 tahun. Zulkarnain orang yang berkuasa 2 abad, 200 tahun. Jadi Zul itu ada punya. Suami saya ada Zul, nantilah kita bahas yang itu. Untuk ini, lalu selepas itu Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Maka Muharram ini bulan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mengapa Allah memuliakan? Allah Subhanahu wa taala ciptakan banyak tanah. Semua ni tanah, tapi ada satu tanah yang dimuliakan Allah, itulah dia tanah haram. Berapa kilometer panjangnya? 22 kilometer. Kaabah di tengah. Dari Kaabah ini ke Arafah 22 kilometer. Dari Kaabah ini ke Hudaibiyah 20 kilometer. 20 kilometer, 22 kilometer, 42 kilometer. Makanya kiblat tu ada 3. Kalau kita dalam Masjidil Haram, kiblat kita adalah Kaabah. Bila kita di luar Masjidil Haram, kiblat kita adalah Masjidil Haram. Tak kena Kaabah, kena sikit aja Masjidil Haram sah. Bila kita di luar tanah haram, ni kita sekarang ni sedang di luar tanah haram, maka kiblat kita adalah tanah haram. Jadi bila kita sembahyang, kena yang 20 dengan 22 kita sembahyang nih, Allahu Akbar, kena tanah haram sah. Sebab macam mana nak tepat betul? Tepat betul. Ya, waktu takbiratul ihram tepat, waktu sami Allahu liman hamidah ada sikit, sebab kita ni jauh. Maka bunyi ayatnya, fawalli wajhaka syatral masjidil haram, arahkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Begitulah ulama mengambil ijtihad fiqh untuk memudahkan kita supaya tak terlampau susah. Ma ja'alallahu alaikum min haraj fid dini min haraj. Allah tak ingin susah-susahkan kamu.
Ada tanah diciptakan Allah begitu luas, tapi ada tanah yang dipilih Allah, itulah dia 42 km. Panjang umur sehat badan, disampaikan Allah kita ke tanah 42 km. Namanya tanah haram. Lalu kemudian banyak manusia, tapi ada yang dipilih Allah Ta'ala, itulah dia wali-wali. Banyak manusia, ada yang dipilih Allah, nabi-nabi. Di antara nabi-nabi ada yang dipilih Allah, rasul-rasul. Di antara rasul-rasul ada yang dipilih Allah, ulul azmi. Di antara ulul azmi ada yang dipilih Allah, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi. Datang Umar bin Khattab membawa Taurat. Kata Nabi, "Ta'al Umar, sini kejap." Apa tu Umar? "Ini Taurat ya Rasulullah." Diambil Nabi, dia apa namanya itu? Dia koyakkan. "Lau kana Musa hayyan ilma wasa'ahu ila ayat tabi'ani." Seandainya Musa masih hidup, dia akan ikut aku dan dia akan membawa terompahku. Nabi Musa pun ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung bertuah Nabi Isa. Nabi Isa akan datang di akhir zaman dan dia akan ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Isa itu nanti manakala dia datang di akhir zaman, dia sembahyang subuh, sembahyang zuhur, sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang Jumat, sembahyang beribadah seperti ibadahnya syariat umat Nabi Muhammad. Maknanya apa? Nabi Isa mengikut syariat Nabi Muhammad. Itulah maka dalam tarhim kita katakan, "Assalatu wassalamu alaik, alaika ya man, ya man asra bi abdikal muhaimin wa laila." Dulu masa saya kecil-kecil, tarhim ini dibaca orang di masjid. Sekarang dah tak ada lagi. Di beberapa masjid ada masih, tapi bila kita masuk masjid tak ada orang. Rupanya flash disk. Tak ada lagi manusia yang membaca tarhim. Di situ tarhim itulah disebutkan, "Asra bi abdikal muhaiminul laila." Manakala Allah memperjalankan engkau Isra Mi'raj dan engkau salat di Masjidil Aqsa, wa antal imam, engkaulah yang menjadi imamnya. Nabi Musa menjadi makmum, Nabi Isa menjadi makmum, Nabi Ibrahim menjadi makmum, semua nabi menjadi makmum. Yang imamnya adalah sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi. Jadi kita ni bertuah betul jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita memang last edition, paling kecil, umur paling pendek, tapi umur Nabi Muhammad 63 tahun. Nabi Nuh 950 tahun. Kalaulah Nabi Nuh 950 tahun, dia duduk di kampung saya, berapa kali buat pasport? Saya tak tahu di Malaysia tempat saya 5 tahun sekali bertukar berganti. Oh. Tapi Allah Ta'ala buat kita umur pendek, tapi amal kita. Kenapa umur kita boleh panjang? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Semua yang sembahyang Ramadan di Masjid Jelutong, Bukit Jelutong ni, maka dia dapat Lailatul Qadar. Ustaz tahu dari mana? Sebab orang iktikaf di Masjid Bukit Jelutong ni dari malam pertama sampai malam terakhir. Ustaz tahu dari mana? Saya dapat cerita tadi di jalan. Ustaz Somad, ini Masjid Bukit Jelutong, orang datang dari jauh-jauh, dia datang kemari untuk iktikaf. Orang ramai. Kata saya, sebab apa ramai? Pagi ni disiapkan makanan untuk 1000 orang. Bukan berarti orang ramai kerana makan tu. Orang ramai kerana Allah Ta'ala membagikan pintu kebaikan-kebaikan. Ini saya ceritakan ini untuk apa? Apalah Ustaz Somad ni? Kami buat ini, kami tak nak riak.
Saya ceritakan ini supaya semua saudara-saudara saya yang mendengar tazkirah ini, dia akan buat pula di masjid-masjid dia merata-rata dunia, insyaAllah. Maka mengalirlah semua pahalanya ke kita semua yang ada di Masjid Bukit Jelutong, dan tentu saja terutama sekali kepada Ustaz Abdul Somad yang menyampaikan ini. Saya ni lah yang paling tak ada pahala lagi. Tuan-tuan kan tak ada kamera ni ambil gambar, orang tak tahu. Yang tahu cuma Allah dengan malaikat dengan tuan-tuan. Tapi saya, gambar saya, tadi saya tengok gambar saya di tepi jalan besar, Masya Allah. Saya minta tolong bila program ni dah selesai, tolong jaga gambar tu. Bukanlah maknanya saya nak muliakan, tidak, tapi paling tidak tolonglah jangan dihinakan. Sebab di beberapa tempat, tapi bukan di Malaysia, di tempat saya, lepas program 2-3 bulan lepas tu saya datang ke kampung tu, dia buat di depan kedai runcit. Saya tengok, apa ni dia pasang bila ada hujan ke panas ni, dia Ustaz Abdul Somad berhujan berpanas menjaga kedai dia pula. Di Malaysia tak ada, agak segan orang sikit. Ini tamu kita, tak usah lah gitu dia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memang memilih. Ada tanah dia pilih, ada manusia dia pilih. Tanah rumah kita dengan tanah ini tak sama. Tanah rumah kita sembahyang sekali dapat sekali. Tapi tanah ini, tanah Bukit Jelutong yang ini beza. Sebab apa? Bila kita sembahyang di sini 27 kali darjah. Orang selalu berfikir 27, apalah 27? Hitung kira jangan 27. Siapa yang sembahyang di sini setahun, jangan sekali, setahun, umur dia bertambah 27 tahun. Jadi kalau dia istiqamah sembahyang berjamaah 10 tahun, umur dia bertambah 270 tahun. Saya pergi ke Palembang, orang tunjuk, Ustaz tengok Habib tu. Oh ya Habib, kenapa? Kecil dia saya tengok. Dia sembahyang berjamaah 40 tahun tak pernah tinggal. Allahu Akbar. Kita sembahyang Jumaat pun tinggal. Ustaz ni sindir saya. Tak, maksudnya saya tak sembahyang Jumaat semalam. Kenapa Ustaz tak sembahyang Jumaat? Saya musafir. Jadi musafir ni banyak menolong saya. Saya cerita pada jamaah, mari kita puasa sunat. Kita puasa sunat. Saya bagi tazkirah di Medan, saya makan. Ada polis tak makan. Saya puasa Ustaz. Dalam hati saya, aku tak puasa ni. Untunglah aku musafir. Nah, jadi ada tanah yang dimuliakan Allah, ada manusia yang dimuliakan Allah, ada bulan yang dimuliakan Allah. Itulah dia bulan haram. Malam, ada satu malam dia memuliakan Allah, malam Lailatul Qadar. Tapi 4 malam, Idul Adha, Idul Fitri, Lailatul Qadar, malam nisfu Sya'ban. Ada siang yang paling dimuliakan Allah, siang wukuf di Arafah. Jadi di antara semua siang wukuf. Maka bulan ini dimuliakan Allah. Jadi apalah yang kita buat di bulan ini? Yang pertama, yang paling elok, puasa sunat. Saya alhamdulillah Ustaz, saya dah puasa Daud. Makan sehari puasa sehari, makan sehari puasa, elok betul. Tapi ada pula jamaah perempuan bertanya, Ustaz Somad boleh saya tanya? Boleh. Apa nak puan tanya? Laki saya ni sembahyang Daud. Sehari sembahyang, sehari tak sembahyang. Kata saya ni tak ada. Ini mengada-ngada. Mana ada sembahyang Daud? Yang ada puasa Daud. Maka kalau mengaji tu mata terjaga. Sebab bila tak terjaga, sembahyang, puasa terdengar sembahyang. Yasumu yauman wa yuftiru yauman. Saya puasa sanggup sepanjang hari. Tak boleh. Maka puasa sepanjang bulan, sepanjang tahun, nama puasa dahar. Puasa dahar ini beberapa sahabat ada membuat. Di antaranya Sayyidatuna Aisyah. Selepas Nabi Muhammad meninggal, dia puasa dahar penuh sampai dia wafat. Boleh. Perempuan yang tak ada suami, yang tak ada tanggungan, tak bekerja, puasa dahar boleh. Abdullah bin Umar, anak Umar bin Khattab, puasa dahar boleh.
Saya jumpa orang di Kudus, Jawa Tengah. Dia datang, saya datang ke rumah dia makan. Tuan Sahibul Bait tak makan? Saya puasa Ustaz. Puasa apa? Puasa dahar. Sepanjang tahun. Iya. Dah berapa lama? Dah 2 hari. 20 tahun. Dia sihat. Tak boleh sebut nama. Nanti bila nak jumpa dia ke Kudus, kita jumpa sama. Mudah-mudahan masih hidup lagi. Oh, kalau gitu dia kurus. Lebih kurus saya. Kalau saya duduk dengan dia berdua, kemudian tanya orang yang tak tahu, kira-kira orang berdua ni siapa yang puasa dahar? Semua orang akan tunjuk saya. Jadi kalau ada tuan yang kuat puasa, jangan puasa dahar. Apalagi yang bekerja, mencari nafkah, yang eloknya puasa Daud. Kenapa puasa Daud? Sebab Nabi Daud, ini kalau saya ceritakan, janji saya nak cerita ni, tapi puan jangan tersinggung, jangan marah. Nabi Daud tu berpuasa, bini dia 100. Nabi Daud tu bini dia 100 orang. Dia puasa sebulan 15 hari. Maka nanti siapa yang bininya 1 tak pernah puasa, di akhirat jumpa Nabi Daud. Nabi Daud senyum. Kata Nabi Daud, aku bini aku 100 puasa 15 hari, engkau 1 sekali pun tak puasa. Maka puasa elok. Saya tak kuat puasa Daud, puasa Isnin Khamis. Kenapa engkau puasa hari Isnin ya Rasulullah? Zaka yauma wulidtu, hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'istu, hari Isnin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan kepadaku. Saya tak kuatlah puasa Isnin Khamis 8 hari. Puasa 3 hari. Ayyamul Bait 13, 14, 15. Bait putih. Kenapa Ayyamul Bait hari putih? Sebab bumi ini hitam, disinari cahaya bulan menjadi putih. Kita ni hitam. Kita ni hitam, banyak dosa, banyak salah. Maka dengan Ayyamul Bait putihlah kita, bersih dari segala dosa-dosa. Saya tak sanggup juga Ayyamul Bait, pilihlah agak 1 hari 2 hari. Saya tak kuat berpuasa Pak Ustaz. Ada amal lain, memperbanyak sembahyang sunnah. Masuk masjid, tahiyatul masjid, qabliyah, ba'diyah, duha, isyraq, awabin, salat sunat tasbih, salat sunat hajat, salat tahajud, salat sunat witir, salat sunat wudu, salat sunat mutlak, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud. Berapa rakaat? Imam Ahmad bin Ambal, imam yang keempat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, meninggal tahun 241 Hijrah. Nama kitabnya Musnad Ahmad bin Ambal. Nama anaknya Ahmad bin Ambal, punya anak lelaki Abdullah bin Ahmad bin Ambal. Ditanya orang, wahai Ahmad, wahai Abdullah, wahai Abdullah, iya, engkau anak Imam Ahmad bin Ambal? Betul. Ayah engkau berapa rakaat sembahyang sehari? 300 rakaat, 300 rakaat. Sebelum dia masuk penjara, dipenjara oleh Mu'tazilah, dicambuk, disiksa, cemeti di dalam penjara, tak telap tegak berdiri. Selepas dia keluar penjara, 150 rakaat. Ada seorang imam namanya Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid Al-Baghdadi imamnya para sufi, ulama tasawuf. Imam Junaid Al-Baghdadi dia ada kedai. Dia pergi ke kedai, bila ada orang belanja dia layan, bila tak ada orang belanja dia sembahyang sunat. Ada orang belanja dia layan, bila tak ada dia sembahyang sunat. Habis 400 rakaat dia gulung sajadah, dia balik ke rumah. Ada satu lagi namanya Imam Sajjad. Sajjad sebab banyak bersujud. Nama dia Ali, nama ayahnya Husain, nama datuknya Ali, Ali bin Husain bin Ali. Digelari dengan Zainal Abidin, perhiasan orang yang banyak ibadah. Berapa ibadah dia? Alfa sajadah, 1000 kali sujud. Pernah 1000 kali sujud. Ini Ustaz baca di mana? Biografi ulama-ulama ni ada satu kitab besar namanya Syiar A'lam An-Nubala. Siapa penulisnya? Namanya Imam Az-Zahabi. Imam Zahabi ni agak keras sikit.
Kalau hadis itu disahihkan oleh Imam Al-Hakim dalam kitab Al-Mustadrak, hadzal hadisu sahihun, kata Imam Al-Hakim. Ulama ahli hadis tak menerimanya sebelum dia tengok apa komen Imam Az-Zahabi. Kalau kata Imam Az-Zahabi sahih, maka keluarlah kaedah dalam ilmu hadis, sahhahul hakim wa wafaqahu Az-Zahabi. Hadis ini disahihkan Imam Al-Hakim, dipersetujui oleh Imam Az-Zahabi. Jadi saya ambil riwayat ini, riwayat yang kuat tentang ulama memperbanyak sembahyang sunnah. Saya puasa tak kuat Ustaz. Sembahyang sunat? Sembahyang sunat pun tak kuat juga. Yang ketiga, baca Quran. Buka baca Quran. Berapa kali khatam? Imam Syafi'i mengkhatamkan Al-Quran di bulan Ramadan sittina khatamah, 60 kali khatam. Oh, saya tak sanggup 60 kali khatam. Sekali khatam. Sekali khatam pun tak kuat. Baca hatinya Quran. Likulli syai'in qalbun, segala sesuatu ada hati. Wa qalbul Quran Yasin. Yasin wal Quranil Hakim. Saya baca Yasin ni dulu sanggup. Sekarang ni tengok titik ya jadi ba. Kalau begitu tutup Yasin, baca Qul huwallah 3 kali. Qul huwallahu ahadunillahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallah 3 kali, Qul falaq sekali, Qul binnas sekali, Al-Fatihah sekali. Kenapa 3 kali? Ada sahabat namanya Qatadah bin Nu'man. Tiap malam dia sembahyang, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud, tegak rukuk sujud hingga sembahyang subuh. Ayatnya Qul huwallah, Qul huwallah, Qul huwallah, Qul huwallah. Orang report kepada Nabi, ya Rasulullah, ya Qatadah tu bila dia sembahyang ayat dia tak tukar, Qul huwallah terus. Kata Nabi, innaha la ta'dilu sulusal Quran. Satu Qul huwallah sama dengan 1/3 Al-Quran. Itulah maka kita baca Qul huwallah 1/3, 1/3, 1/3. Baca Qul huwallah 3 kali macam khatam Quran bagi yang tak sanggup. Saya baca Qul huwallah pun tak kuat juga Ustaz. Al-Fatihah itu last sekali. Itu last. Itu dah habis semua. Baca Al-Fatihah, Ummul Quran Al-Fatihah. Al-Fatihah membuka segala yang tertutup, dibuka. Rezeki tertutup, dibuka. Jodoh tertutup, dibuka. Baca Al-Fatihah. Saya baca Al-Fatihah pun tak sanggup. Paling bawah zikir. Nak puasa perut pula sakit. Nak baca Quran mata pula sakit. Zikir. Inilah zikir. Sahabat bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayul a'mal khairun?" Apa amal yang paling baik ya Rasulullah? Apa kata Rasulullah? Antufariqad dunya wa lisanuka ratbun bi dzikrillah. Lidahmu dalam keadaan basah berzikir mengingat Allah. Malam tadi balik dari apa namanya? Dataran Merdeka, ada satu pemuda datang, dia bagi tasbih. Tasbih untuk belia lah. Tasbih saya ini tasbih orang tua, ada saya bawa tasbih, dia tasbih belia, letakkan sini. Tapi pelan-pelan. Saya tengok ada pula yang cepat. Apa ni? Pelan-pelan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Baik. Kalimatani ada 2 kalimat. Habibatani ilar rahman, Allah suka. Saqilatani fil mizan, berat pada timbangan mizan hari kiamat, disukai Allah. Khafifatani alal lisan, ringan di lisan. Saqilatani fil mizan, berat pada mizan timbangan. Habibatani ilar rahman, Allah suka. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tapi pelan. Ini kadang banyak orang nak kerja banyak 100 200. Apa ni? Macam makan goreng pisang panas. Apa ni? Ada makharijul hurufnya. Atau istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Man lazimal istighfar, siapa yang melazimkan membanyakkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja, segala kesempitan hidupnya dibagi Allah kelapangan. Wa likulli hammin faraja, segala kesusahannya diberikan Allah kebahagiaan.
wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Diberi Allah dari jalan yang tak disangka-sangka. Salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyiat, ditutupi 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, dinaikkan 10 derajat tingkatan. Aqrabuhum majlisan, tempat duduk dia paling dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang saya sampai sekarang nih Ustaz. Saya kaji pada Habib, kata Habib salawat. Kaji Ustaz, kata Ustaz tasbih. Jumpa ini pula kata dia zikir, kata ini istighfar. Jadi satu pun belum saya amalkan lagi. Amalkan semua. Kalau Ustaz, apa yang Ustaz amalkan? Kalau saya jaga malam, pertama sembahyang sunat wudu, selepas tu sembahyang sunat taubat, selepas tu sembahyang sunat tahajud. Kalau witir tadi sebelum tidur, tak usah witir lagi. Kalau belum witir, tutup dengan witir. Tunggu sembahyang subuh, istighfar 100, selawat 100, la ilaha illallah 100. Ada waktu, tambah lagi. Ada tasbih, petik tasbih. Ni orang pergi umrah, tengok tasbih batu tak jadi, tasbih kayu tak jadi, tasbih koka tak jadi, tasbih ini tak jadi. Lebih lama memilih tasbih daripada bertasbih. Beli tasbih 100, masuk dalam beg, balik ke rumah, bagi kawan, bagi jiran, bagi sahabat. Tinggal satu, letak kereta. Kereta bertasbih, orang tertidur. Banyak kereta masuk surga sebab kereta bertasbih. Judul filmnya Ketika Kereta Bertasbih. Jadi cubalah bulan Muharram ni kita bertasbih. Amal paling afdal puasa. Tak telat puasa, sembahyang. Tak kuat banyak puasa, sembahyang sunat, baca Quran. Baca Quran tidak zikir. Afdalul zikri, seafdal zikir la ilaha. Ada zikir jahar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada zikir sir. Yang jahar ada dalil, yang zikir sir ada jalil. Asal jangan saling menyalahkan. Kalau ustaz, saya jahar, la ilaha illallah. Tapi kalau ada kawan saya yang sir, tak pula saya ke telinga dia, la ilaha illallah. Ini bukan berzikir, ini mencari kelahi. Kita ni bulan Muharram, bulan damaikan hati. Itu. Yang sir pun jangan ejek yang jahar, sebab orang jahar ni dia ada dalil. Ini ada dalilnya. Wazkur rabbaka fi nafsika, berzikir dalam dirimu, jangan kuat-kuat. Ayat ini turun di Makkah sebelum pindah ke Madinah. Tak boleh di Makkah zikir kuat. Bila zikir kuat dicekik Abu Lahab. Ayat ini turun ketika orang baca Quran. Wa idza quri'al Qur'an, kalau ada qari baca Quran, fastami'u lahu, dengar baik-baik. Wa ansitu, diam, la'allakum turhamun. Ada orang baca Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, la ilaha illallah. Apa ni? Dengarlah orang baca Quran. Jadi inilah amalan-amalan. Ini semua ni amal badan. Puasa amal badan, sembahyang amal badan. Tapi ada amal harta, bagi sedekah. Bagi sedekah 1000 sedekah duha 1000. Ini semua baik-baik semua. Bagi pergi tempat anak yatim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berapa anak yatim sini? Ada 100 anak yatim. Saya nak bagi makan 100. Enggak, 3 orang aja. Kita sanggup 3, jangan semua. Pakcik 3, puan 3, makcik 3, kita 3, 100 orang, 300. Kita bersama. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Tadi dimaklumkan saya hingga 9.45, sekarang dah 8.45, sekarang dah 9 lebih kurang 10. Ini maknanya terlupa menengok jam tadi. Itulah yang dapat saya sampaikan pada kesempatan ini. Saya dimaklumkan ada soalan, saya akan jawab yang boleh saya jawab. Yang tak boleh saya jawab, saya bawa ke Riau, nanti kami buatkan videonya, kami akan upload.
di Instagram, di TikTok. Bagi yang belum follow, sila follow. Ada kertas soalan-soalan.